No joo, joo, sõbrad, Kert ja Ilona siin. Lähme vaatame täna automessile. Panin Ilona pukki, et ma olen ainult 2 tundi maganud, et ma ei tea, mingi ärevus oli jälle see, ei saanud magada. Käisime tanklast läbi, võtsime väiksed nokod ja... Võtke mulle mõnus näks, väike joogike ja vaadake, kuidas oli Tartu 2024 aasta motomess ning põllumajandusmuuseumi sügislaat ja tõuloomade show. No nii, jõudsime kohale. Läheme tšekkame värki siis. Citroen Berlingo uus. Korralik perevagun. Katuse telk üleval. Ruumi jagub, pagassis on jõhkralt, ruumi taga on 3 istet, kurat, ruumi jalgadel palju. Katuse telk. Et vaatame siis täna natuke teisi autoid. See aasta null palju selliseid siipe ja maht universaal ja selliseid katuse telke promotakse võtselt igal pool ma vaatan. Päris äge selline värk, jah. Matkameestele midagi. See on paras, mõnus. See on küll täis pikkuses kõndida, 1,80 m pikk. Et pole maha. See aasta näe päris palju sellist campingvärki, et päris vinge. Korralik Ford, 5.0 mootori ja sellist saaks küll. See oleks päris kõva värki. See aasta on siis mustangitele pühendatud ja kell 12 pidi õudsalt mustangeid käivitama, et ma ei tea. Et vaatama, ma ei tea, siin olete mõnda mustangit kindlasti näinud, aga kui see aasta pühendatud mustangitele juba on, siis noh, vaatame järjest kõik läbi. The girl them skill are cheap. Thunderball, some give it to, some give it to, some give it to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, Thunderball say. Well, woman, the way the time cool, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh. I see the girl them broke out from the floor. From you don't want a workplace performer. From you don't want a man where can't turn you on. Girl, make I see you when them upon ya. Can't stand for the long, no eat no yam, no steam fish, no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh. Expose and girl, you got the chest out, but you know we're sad, cause girl, you're impressed out. And if it is out of me, if it is out, cause I got the remedy for make it stress out. Me have to flat it because me God bless out. And girl, if you want it, you have to confess out. And a life where we need set speed, if it is to my chest out. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh. Girl, though, so me crazy. Now this street, drop it on a Bridget and Flavor show. Oh, oh.
Time for me make baby now. So stop boy like you, I get shady, yo. Woman, don't play me now, cause I'm a fit and fat, not greedy, yo. My loving is the way to go, my loving is the way to go. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh-oh, when they roll with a player like me, with a brother like me, girl, there is no other. No need to talk it right here, the spark it right here, keep it undercover. Come in love how you're fitting on your blouse and your fatting on your jeans, I'm a wild discover. Everything about you, baby girl, can you hear when me utter? Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. I see the girl them broke out on the floor. From your door on a workplace performer. From your door on a man where can't turn you on. Girl, make I see you when them upon ya. Can't stand funny long, not eat no yam, no steam fish, nor no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hard like a sauna. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Selvi GT500 ja Fastback olid ikka sellised maasikad, et vähe ei ole. Üli ka. Thank you.
Välialal võistlustules on esiakente peal numbrid. Võtke, pange oma lemmiku number sinna lehele kirja, kuhu see QR-kood teid juhatab. Lase kirjaga. Seal all on üks sinine BMW. Teil on võimalus minna natukene proovida, mida seal alajaam pakkumas on. Seal on akupoleermasin ja saate koha peal kohe proovida, kuidas see aparaat toimib. Lisaks tuletan siis meelde, et kella 12. kuni kella 1. toimub Mustangi alal päätevõistlus. Ehk siis hakatakse seal selgitama välja, et millisel Mustangil kõige ägedam valjul kihvtim hääl on. Et kui kuulete seda mürinat seal Tartu poolse külje peal Mustangi alal, siis tasub ka sinna vaatama minna, et milline Mustang siis on täpselt selle sama BMW-ga, mis oli kunagi välja just sellise auto. Auto najal on ka üks vest ja nüüd seal labidas, millega siis seal filmis trikke tehti. See auto on nüüd natukene teistsugune, kui ta oli seal filmis, aga tegu on täpselt selle sama BMW-ga, mis seal oli. Nii, tere ka minu poolt. Ilm on ilus, rahvast on palju ja kõigil on tegemist ja head näod ja kõik on nagu õnnelikud, et vahur, me oleme vist hea töö teinud. Ja mul on veel selline mõte, et äkki peaks mingi... Muidugi mängud ja kindlasti teeme veel mingid põnevaid mänge. Nii et käige natuke veel platsi peal ringi ja saame oma asjad siin valmis ja anname teile teada, kui on võimalik tulla ja osaleda vahvas mängus. Ja tuletan ka meelde automaanikele. Selle
seis ma tegin, kui seistus. Ma tegin. Jah, selle ma tegin. Fenvar pandi käima. Teist lähevad mustangid käima siin, siis hakkab show saama arvatavasti, ei tea. 10 minuti end veel. 3, 2, 1 ja võite käivitada, kes on siin platsil oma autodesse tulnud. Ameerika musklid lähevad käima. Oma autot käima vanda, aga kõik need uuemad mudelid, mis ka siia sise teiki on pandud, ka need lähevad täna võistlust tulla. Saudi võistlusel osalevad, nii et liikuge rahvaga kaasa, te näete, kuhu tüdrukud liiguvad ja te kuulete ka, kus need autod Thank you.
2024 automessil käidud, et noh, polnud paha. Seal oli ikka ägedaid autosi küll. Et täitsa normaalne oli. No nii, oleme tulnud põllumajandusmuuseum. Pole siin käinud. Siin toimub sügislaat ja tõuloomade mingi show. Ei tea, siin on veel muuseumide värgid. Nagu öeldud sai, käidud siin ei ole ja lähme viskama pilgu peale. Noh, üldiselt nagu ikka, põllumajandus asjad ja väljas saate saas lõkki, burgereid, jääjooki ja jäätist ja kõike kraame. Lastele poni sõidud ja värgid. Et nii on. Väike puu töö kada sinne. Tälla kuuri. Ajalugu sõbrad, põrrelikud vankrid ja tõllad. Siin on... Tulid tähele. Tšau. Tulid tähele. Tulime. Nii, muusika ja topet sõlm. Tema on suksid toreda juustus ja maitsi. Aga ta juustus ees ei ole. Sõbralikku. Jaa, ikka. Tšau! Jah! Tasa, rongo! Tahmusta. Ära tee, tagasuga näin. Tere, Kelli. Tere. Sõbralikku. Muidugi. Palun väga. Tere! Piibu jo. Täitsa piibi. Ammasta vahel. Ammas õppi. Ma olen ka mänginud, aga ei julge. Kes te, mis te nimi on? No tere, lähe. Kuda läheb? Vaata, kui suur see on.
siin saate jäneseid ostama. No, mis arvad? Saad küülikud osta ja kohe nahad ka mõgelda. Kõik ikka. Ja. Teki pärast. Ja ta on tõesti väga hea piimajõudlusega tõug. No nii, sõbrad. Väike õlpar ja kõvasas lõki praad. Mees peab sööma. Proovime ära kohe. Käib küll. Väga hea. Proovime liha ära või. Mida? Väga hea. See kord on vaeva nähtud. Ei ole toorelt ära vajatud, on väga hea. Sellistel üritustel tavast jääks hull kiiresti vaata. Maist oodangud. Väga tihti on toore, aga praegu väga hea. Oled mingitega sõitnud ka? Enamustega. Need, mis on need maaparandusomad, nendega ei ole. Üle enamustega. Hästi palju tegelikult maaparandusomad. No nii, sõbrad, pidu ja trall selleks korraks jälle läbi ja oli mõnus üks päev jälle, et sai käidud ja nähtud ja aga teiega näeme juba järgmis videos ja olge tublid ja subscribe, tšau!